How are you, all my Dhamma friends? Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Homage to the Blessed Ones, the Perfect One, the Supremely Enlightened One. The highest gifts and pleasure. The gifts of Dhamma excels all other gifts. The flavor of Dhamma excels all other flavors. The pleasure in Dhamma excels all other pleasures. He who has destroyed cravings overcomes all sorrow. Do all religions teach the same Dhamma truth? Sakka, king of the gods, asked the Buddha, "Sir, do different religious teachers teach the same Dhamma practice, the same discipline?" Aspire to the same thing and pursue the same goals. No ruler of the gods did not. And why this world is made up of many and various elements, and people adhere to one or another of these elements and becomes tenaciously addicted to them, saying, "This alone is true, all else is false." Therefore, all those religious teachers do not teach the same Dhamma, practice the same disciplines, desire the same things or pursue the same goals. The Four Noble Truths, the absolute truth of the Dhamma consists of dukkha, the first noble truth of the unsatisfactoriness or sufferings of human's existence, Samudaya, the second noble truth of the cause of this unsatisfactoriness, Nirodha, the third noble truth of the cessations of this unsatisfactoriness, and Magga, the four noble truths of the path leading to the cessation of this unsatisfactoriness. What is the noble truth of sufferings? Birth is suffering, aging is suffering, sickness is suffering, dissociations from the loved is suffering, not to get what one wants is suffering. In short, the five aggregates affected by clingings are sufferings. There is this noble truth of suffering, such was the visions, insight, wisdom, knowings, and light that arose in me about things not heard before. This noble truth must be penetrated by fully understanding suffering, such was the vision, insight, wisdom, knowings, and light that arose in me about things not heard before. This noble truth has been penetrated by fully understanding suffering, such was the vision, insight, wisdom, knowings, and light that arose in me about things not heard before. What is the noble truth of the origins of sufferings? It is cravings which renews beings and is accompanied by release and lust, releasing this and that. In other words, craving for sensual desires, craving for beings, cravings for non-beings, but whereon does this craving arise and flourish? Wherever there is what seems lovable and gratifying, thereon it arises and flourishes. There is this noble truth of the origins of suffering, such was the vision, insight, wisdom, knowings, and light that arose in me about things not heard before. This noble truth must be penetrated to by abandoning the origins of sufferings. This noble truth has been penetrated to by abandoning the origins of suffering. Such was the vision, insight, wisdom, knowing, and light that arose in me about things not heard before. What is the noble truth of the cessation of suffering? It is the remainderless fadings and cessations of that same craving, the rejecting, relinquishings, leavings, and renouncings of it, but whereon is this cravings abandoned and made to cease? Wherever there is what seems lovable and gratifying, thereon it is abandoned and made to cease. There is this noble truth of the cessations of sufferings. Such was the visions, insight, wisdom, knowing, and light that arose in me about things not heard before. This noble truth must be penetrated to by realizing the cessations of suffering. This noble truth has been penetrated to by realizing the cessations of suffering. Such was the vision, insight, wisdom, knowing, and light that arose in me about things not heard before. What is the noble truth of the way leading to the cessations of sufferings? It is this noble eightfold path, that is to say, right view, right intention, right speech, right action, right livelihood, right effort, right mindfulness, and right concentrations. There is this noble truth of the path leading to the cessations of suffering. Such was the vision, insight, wisdom, knowing, and light that arose in me about things not heard before. This noble truth must be penetrated to by cultivating the path. This noble truth has been penetrated to by cultivating the path. Such was the vision, insight, wisdom, knowing, and light that arose in me about things not heard before. The Eightfold Path. This is the heart of the Buddha's teachings, to live a noble life and to gain liberation. The path consists of eight factors: sila, morality, samma vaca, perfect speech, samma kammanta, perfect actions, samma ajiva, perfect livelihood, samadhi, mental culture, samma vayama, perfect effort, samma sati, perfect mindfulness, samma samadhi, perfect concentrations. Paññā, wisdoms, sammā ditthi, perfect understanding, sammā saṅkappa, perfect thoughts, perfect speech is characterized by wisdom and kindness, and therefore untainted by lies, backbiting, harsh talk, and idle gossip. Perfect actions is mindful observance of the five precepts to abstain from different kinds of evils and the positive cultivations of virtues in their place. Perfect livelihood is to have peaceful and dignified occupations that cause no harm nor injustice to any living beings. The traditional taboos for the laymen include dealings in arms, slaves, livestock for slaughter, intoxicating drinks and poisons. Wrong livings also relates to deceit, treachery, and trickery. Perfect effort is the rejection of ignoble qualities and the cultivations of noble qualities for the attainments of the 10th perfection, Dasa Paramita. Perfect mindfulness is the constant awareness of the body, the feelings, the minds and the ideas in order to have direct insight into things as they truly are. A mental state where intuitive knowledge supersedes mere intellects. Perfect concentration is to develop one's pointedness through understanding that everything is impermanence, anicca, unsatisfactoriness, unsatisfactory, dukkha, and substanceless, anatta, by eliminating the five hindrance, nivarana. Perfect understanding is to see life as it is with its three characteristics of anicca, dukkha, and anatta. The moral law of causations, kamma, the bundles of four elements, the Four Noble Truths, and the 12 Nidanas, doctrines of dependence, originations, perfect thought is to have a mind that is free from raga, lust, vyapada, ill will, vihimsa, cruelty, and the like. Great qualities of the ocean found in the Dhamma. Because there are these eight wonderful and marvelous qualities of the great ocean, the Buddha explained it. The great ocean, because gradually shelves, slopes, and inclines, and there is no sudden precipice, since the great ocean gradually shelves. This is the first wonderful and marvelous quality of the great oceans. Thank you. Arjo Sotto, Arjo Sotto bolte trikale otit, bortoman o bobissote songkhatit Sommok Sombuddho, Ogro Srabok, Mohasrabok o Prokriti Srabokgon je sotto dorson ba odhigoto dhara somudoy sotto namok bhobo songjojonke ucchinno mul purbok skondo dukko theke chir nibriti lab koren. সে সত্যকে আর্য সত্য বলা হয়। আর যারা এই পরম সত্যকে দর্শন বা অধিগতপূর্বক মার্গ জ্ঞানের দ্বারা সমস্ত ক্লেশকে সমূলে প্রহার করেন, তাদেরকে আর্য নামে অভিহিত করা হয়। Arjo sotto char prokar. Ek, dukkho sotto, songkot, karjo, karon দ্বারা উৎপন্ন, স্বভাব, ধর্মের নাম, রূপ, পঞ্চস্কন্ধের উৎপত্তি ও বিনাশজনিত দুঃখকে পঞ্চাঙ্গ মার্গ, সম্যক ব্যায়াম, সম্যক স্মৃতি, সম্যক সমাধি, সম্যক দৃষ্টি ও সম্যক সংকল্প দ্বারা যথাভূত রূপে দর্শন করার বা জানার ধর্ম। সমুদয় সত্য দুঃখ সমুদয়ের কারণ ক্ষণ মুহূর্ত বর্তমান কালের পঞ্চ বিষয় তৃষ্ণা, উপাদান, কর্মভব, অবিদ্যা ও সংস্কারকে সমূলে প্রহান্তব্য ধর্ম। Tin, নিরোধ সত্য দুঃখ সমুদয় সত্যকে সমূলে প্রহার পূর্বক নিরোধ সত্য নামক অসংকৃত অচ্যুত ও জন্ম মৃত্যুর অতীত মহা অসংকৃত নির্বাণ ধাতুকে প্রত্যেক জীবনে সাক্ষাৎ বা অধিগম করার ধর্ম। Char, marg sotto dukkanto ba dukkho sotto namok namrup ponchoskondher udoy biloy, onitto dukkho o onattomoy swabhab dhormoke dorshon korar o chedon korar jonno margo sotto onusilitobbo ba bhabitobbo dhormo. Nimne ei chari arjo sottoke jothajoggo bornona kora holo. Dukkhaṃ sobdoti du ebong khaṃ, ei dukkho sotto. Dukkhaṃ sobdoti du ebong khaṃ, ei sobdodvoyer dara gothito du sobder ortho kharap ar khaṃ sobder ortho osar. Dukkher moddhe propiron jontrona o osohoniyota byotit uttom o suk namok sar bostu nai bolei dukkho kharap o osar. Desona bose dukkho sotto sat prokar. Ek, jormo dukkho, kom bej maj, lou kumbhi noroke obosthaner nyay matrigarbhe thakakalin je dukkho bhog korte hoy, tahake jormo dukkho bola hoy. Dui, jora dukkho, boyobriddhota, bigot jobon, sithil kolebor, doihik shoktihinta, donto poton, pokko kej, skolitto sira, lol sormo, solone, srobone, dorshone okkomta ebong indriyer poripokkota jonit je dukkho bhog korte hoy, take jora dukkho bola hoy. Tin, ব্যাধি দুঃখ। মাতৃগর্ভ হতে ভূমিষ্ঠ হওয়ার পর থেকেই মৃত্যুর লগ্ন পর্যন্ত যে কোনো রোগ দ্বারা দুঃখ ভোগ করতে হয়, তাকেই ব্যাধি দুঃখ বলা হয়। Char, moron dukko. জীবিতেন্দ্রিয়ের উপচ্ছেদ, দেহ হতে পৃথক হওয়া, স্কন্ধের প্রভেদ, কলেবর নিক্ষেপ এবং ইত্যাদির কারণে প্রাণবায়ু নির্গমন হওয়ার লক্ষণে যে দুঃখ ভোগ করতে হয়, তাকে মরণ দুঃখ বলা হয়। Pach, opriyo songjog dukko. Jora, byadhi, moron, opriyo byoktir sathe songsrob ebong bibidh onichchakritto bishoy bostu prapto howar karone je dukko bhog korte hoy, take opriyo songjog dukko bola hoy. Soy, priyo biyog dukko. Mata pita, bhai bon, istri putro, attiyo sojon, priyo bondhu bandhob o bibidh priyo bostu hote bicched ba haranor phole je dukko bhog korte hoy, take priyo biyog dukko bola hoy. Sat, icchit bostu olabjonit dukko. Jora byadhi o mrittuhin howar iccha, mata pita, bhai bon, istri putro ebong attiyo sojon soho protteke dhone mane sukhe santite obosthaner iccha o bibidh kankkhito bishoy bostu olabjonit je dukko bhog korte hoy, take icchit bostu olabjonit dukko bola hoy. Ebong songkhipto akare rup, bedona, songga, sanskar o bigyan ei ponchoskondhoke punno punno utponno korakei dukko bola hoy. Somudoy sotto. Somudayang shobdoti song ebong udayang ei shobdodoyer darai gothito. Song ortho somnoye ba ekottrito bhabe, ar udayang ortho uditto howa ba utponno howa. Orthat somudoy sotto namok klesh borto o kormo borto doi bibak borto sorup bigyan, nam rup, sorayoton, sporsho o bedonake ekottrito bhabe jontro tontro utponno ba jormo grohon korai bole ihake somudoy sotto bola hoy. Klesh borto tin prokar, ek, obigya, dui, trishna, tin, upadan. Kormo borto dui prokar, ek, sanskar ebong dui, kormo bhobo. Klesh borto o kormo borto sombonde Pratityo Somupad bornonai droshtobbo nirodh sotto, nirodh shobdoti ni ebong rodh ei shobdodoyer dara gothito. Ni ortho obhab ar rodh ortho rodh kora ba nisches howa, orthat prottek jibone dukko somudoy sottoke somule ucchinno mul howar dorun onagote jormo dukko soho nam rup ponchoskondher দুঃখকে রোধ বা নিঃশেষ করা হয়েছে বলে ইহাকে নিরোধ সত্য বলা হয়। নিরোধ সত্য ত্রিকালের অন্তর্গত নয় বলে ইহাকে কাল বিমুক্ত ও বলা হয়। নিরোধ সত্যের অন্য নাম মহা অসংখ্যাত ধাতু নির্বাণ। Margo sotto kile ba marento gacchatiti maggo, অর্থাৎ ক্লেশ সমূহকে বধ করে বা প্রহার পূর্বক গমন করে বলে মার্গ, অথবা ক্লেশে ক্লিষ্ট পৃথক জন গোত্রকে ত্যাগ করে ক্লেশমুক্ত পবিত্র আর্য গোত্রে গমন করায় বলে মার্গ নামে অভিহিত করা হয়। অঙ্গ ভেদে মার্গ সত্য আট প্রকার এবং স্কন্ধ ভেদে ইহা তিন প্রকার। শীল স্কন্ধ, এক, সম্যক বাক্য চার প্রকার, দূষণীয় বাক্য, মিথ্যা বাক্য, পিশুন বাক্য, কর্কশ বাক্য এবং সম্প্রলাপ বাক্য। কর্ম বর্জন পূর্বক সত্যযুক্ত, অর্থযুক্ত ও জ্ঞানপূর্ণ সম্যক বাক্য বাচন করা। দুই, সম্যক কর্ম, ত্রিধারে প্রাণী হত্যা, অদত্ত বস্তু গ্রহণ ও মিথ্যা কামাচারাদি সহ যাবতীয় অকুশল কর্ম বর্জন করে ত্রিধারে নিত্য আত্মহিত ও পরহিত উত্তম কুশল কর্মাদি সম্পাদন করা। তিন, সম্যক আজীব, দুশ্চারিত্র, মিথ্যা আজীব অন্বেষণ, মিথ্যা আজীব কুহনা, মিথ্যা পাঁচ প্রকার নিষিদ্ধ বাণিজ্য পরিহার পূর্বক সদুপায়ে অর্থ উপার্জন জীবিকা নির্বাহ করা। এক, যে ভিক্ষু জীবিকা নির্বাহের জন্য বহু দান প্রাপ্তির আশায় বৃক্ষ, ফল, মূল প্রভৃতি 21 প্রকার কুশল দূষক অযোগ্য বস্তু সমূহকে যে কোনো একটি বস্তু গৃহীগণকে দান দিয়ে জীবিকা নির্বাহ করা। দুই, নিজের নিকট যে গুণ নাই তা আছে, এইরূপ ভাব ধারণ করে অন্যকে প্ররোচনা পূর্বক জীবিকা নির্বাহ করা। সমাধি স্কন্ধ। এক, সম্যক ব্যায়াম, নির্বাণ লাভের প্রতিকূলে অকুশল ধর্মসমূহকে অনুৎপত্তি ও পরিত্যাগের প্রচেষ্টা এবং নির্বাণের অনুকূল বা সহায়ক কুশল ধর্মসমূহকে উৎপত্তির চেষ্টা এবং উৎপন্ন ধর্মসমূহকে অভিবৃদ্ধির জন্য প্রচেষ্টা করা। দুই, সম্যক স্মৃতি, চারি স্মৃতি প্রস্থানের কায়ানুদর্শন, বেদনানুদর্শন, চিত্তানুদর্শন এবং ধাম্মানুদর্শন মধ্যে যে অনুপাসনাকে নিয়ে স্মৃতি অনুশীলন করা হয়, সে অনুপাসনার প্রকৃত স্বভাব ধর্ম উদয় বিলয়কে যথাভূতভাবে জানা। সম্যক সমাধি, স্মৃতি এবং প্রজ্ঞা যা অনুপাসনার প্রকৃত স্বভাব ধর্ম উদয় বিলয় অনিত্যকে যথাভূত রূপে দর্শন করতে পারে, এই লক্ষ্যে সম্যক সমাধি, sritir dhyeyo bishoy. Progga Skondo 1, Sommok Dristi, Bidorshoner dhyeyo bishoy, Onupassanar lokkhon troyke sommok rupe dorshon kora, ja jothabhut bhabe jana. 2, Sommok Songkolpo, Sommok Dristi, Proggendriyo, Chocchik, Sohojat Chocchik guloke bidorshoner dhyeyo bishoy, Onupassana dite arohon korai, jate Onupassanar lokkhon troyke sommok dristir dara prokristo rupe dorshon kora jai. 3, jibon dharoner jonno ostro, prani, mangso, bij o nesha drobyadi drobyadi bikroy purbok jibika nirbaho kora. Sobaike dhonyobad. Kemon achen sobai? Ami asha kori sobai bhalo thakben. Amar priyo bondhura, ajke ei porjonto. Buddher Amrito Bani. How are you, all my Dhamma friends? Doya gori amar YouTube channel subscribe gorben. Bhalo lagle sobaike osongkho osongkho ami kritoggota gyapon korchi. Sobai susto thakben, bhalo thakben. Ami kamona korchi. Dhonyobad sobaike. Bekkunore mor sidor murottun otali hojpana baledi janang. Bekkunor suk ok, santi ok, Buddhor dhormogan buji parinei bekkunor gyan progga utponno ok. Sil somadhi proggar darai obijjai trishna hoi ok. Ontime dukko mukti nirban laber hetu utponno ok, bekkunor suk santi ok. Buddhor sotto teje bekkunor abot bibot ontorai upodrob dukko durdosa bekkani hoi ok. Bekkunor jos kirti ok. Bekkunor ayu borno suk progga lab ok. Bekkunor margo phol lab guribar hetu utponno ok, Buddhor gyanan buji parinei, Buddho dhormogan bujinei buji bekkunor dhormo sukko utponno ok. Mui Tothagoto Gozen Buddhottun tobona gorong, prarthona gorong. Jidukkun pittimit sattogon puran bola agon, bek puran bola, puran bolar suk ok, santi ok, mongol ok, abot bibot ontorai upodrob, dukko durdosa bekkani duributo ok, bekkani hada jok, bekkani hoi ok. Bekkunor grihi jibonot suk santi ejok. Iyeni olode Bhogoban Buddhor 45 bojor song debo maniyore te je dhormogan bilei di, sei dhormo olode ei Ingrejidi, Pali hodadi, Bangaladi, Changma hodadi je translation gora oye, sittun olode hotta hotta gurinei, ek hotta ek hotta guri olode mui YouTube-ot dalongor, live dongor. Juni mo channel-o gom lagede oi, mo more doye gurinei support guriba. Mo channel-o doye gurinei subscribe guri diba. Mo channel-o juni subscribe gocche tele male tumi aro bobissode dol dol olode Buddhor hoda suni peba. Atte baji thagode olode sob somoi kusol punyo ham gurinei guri jibonanore olode dhonyo gorana. Sob somoi olode bedok din ami ei pittimi bugot baji thebong, Edok sin olode ami punyo hammoi olode moji tenei tei punyo hamani gurinei guri ami amar life-an dolottun dol jene guri pari. Ami punyo oide hamani, sot kormoni gurinei guri ami manob jibon sartok guri pari jene. Ei uddeccho loi olode ami je ei pittimi bugot olode dol pobitro manob jibon olode ami lab guri pacchei. Otit otit jormor punyo parami, punyor phole ami ei dol mane jinghaniyen manob jibonan ami peye. Ei sei manob jibonan olode harap hamot olode monan no dena, sob somoi olode sil palana, punyo oide hamani gorana, aro somadhi gorana, dhyan sadhona gorana. Iyen olode Bhogoban Buddhor olode kusol punyo ham. Joni ami monanore olode control-ot raibar sele olode concentration gora poribo, mind concentration. Monanore olode egotrito gurinei guri olode dhyan sadhona gurinei monan olode pobitro guri gora poribo amar. Ami joni monan dol guri paride oi, pittimit jikkun sotto poranbola agon, bekkunotte olode ami ikko chondro surjo dokken gurinei olode ei je alo di paribong, por di paribong, jemon belane goda pittimiyan olode por gore. Thik sedokken gurinei ami ikko unnoto manuj olode oi paribong. Ei durlob manob jibonot olode, manob jibonan olode sartok guri paribong. Ei, enotte poranbolar mongol oide hamani sob somoi ami guribar chesta guribong. Jedok din ami porane baji thei, jedok din ami ei pittimit pran bayugan thai, amar dehoganot, enotte bekkunor mongol ok, bekkunor suk santi ok, Buddhor gyanan lab ok, bekkunor nirbanor gyan utponno ok. Sabbe satta sukhita hontu, bek poranbolaun sugi odok, mone hoi mor live denagan iyot ses guri dilung. Sadhu, sadhu, sadhu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabba dukkha sabba bhayo sabba roga sabba antarāyo sabba upaddava dunnimittaṃ vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Sādhu, sādhu, sādhu. Thank you, all my Dhamma friends, well wisher. Thank you. Bekkunore hojpana, ju ju.